Dang ay si dong ilay Salidumay insinari dumaay Dang ay si dong ilay insinari dumaay Nagsatsan kaigurutan Linaylaya at ikabunyan Manipod pa'y lansin kaisan Babaen din kaapuan Ay si kabunyan Inted na ugali Pakailasinan di puli Siyan sursuro ay nasudi Iba-iba Ay dat sursuro ken ada Moderno man ken kadaanan Adi na kumadangdanan Kultura ay kapintasan Ay Nubaybay ang kulturay Mapukaw mula dawan dadamay Malipatang tumat no sinira Sanlugi di istorya Ay dat adu ay ugali Ayug sala panagsana ini Operasyon ken budbudon Ay kang bigat ay nabaloy Ay nan ugali sa kumiliay Nan amay intaku ay walay Nang runanong maiparman San ayos na ang panaway Ay Idwani ay kakadway Intaku nan kay kaisan Mangilabay si kultura San kay gumuhukay ay dagay Dangdang ay si dong ilay Insinari dumaay Dangdang ay si dong ilay Insinari dumaay Ay